przedstawiamy Państwu reportaż z tragedii, która dotknęła Nysę w pierwszych dniach lipca. Film nie będzie komentowany, a przedstawione wydarzenia ukazane są chronologicznie. Operator nie dotarł do wszystkich zalanych miejsc, ponieważ było to niemożliwe. Kończąc, dziękuję dowódcy amfibii za pomoc w nakręceniu filmu.
Kurwa, mać! Cholera jasna. Do ludzi to można mówić jako. A zejść z powrotem to nie jest tak, że czegoś na To na planety wody. Ważne dużo. Tu w kiosku to zajęła woda. Jedno płynie wszystko. To nie jest takie proste. To jest dużo. To jest dużo. Bardzo. Tam tak?